Mulle meeldis see muusika. Andri! Sten! Kas sulle meeldib see muusika? Ei. Ekraanilt oli näha selle mängu nimi on Mitoopia. Sa oled siuke või? Ma panin endale paruka pähe. Oota, mida oled sa kindel, et see on parukas või? Jaa, on küll. Eat Crab. Sa näed välja nagu see Corina vorst või vürst, see Eurovisiooni laulja. Mulle sobis see toit. Okay. See on Scooby-Dool põhinev karakter. Väidetavalt. Aha. Ja annad allub. Äkki tere meeldi. Didn't mind it. Didn't mind it. No crap. Lähme minema. Mis asi see on? See on rollimäng. Aha. Obviously. Me oleme kuskil puhkemajas, kus saab puhata. Aha. Ma ei tea, mis on outings. Ma olen suhteliselt alguses ja ma nüüd üritingi aru saada, et mis siin veel teha saab. Siin ilmselgelt näed, saab karakterite omavahelisi. Kas see koer on su armuke või? Ei. Läksite koos puhkemajja? Ei, nagu me oleme vaata koos rännakul. Ma ei suuda seda mängu tõsiselt võtta, kui sa sükka välja näed. Miks mitte? Sest et... Kas sa ütlesid, et seda võib tõsiselt? Sul on need anime juuksed, siis sul on ideaalne habe, nagu sul ka päris elus. Ja... Kas selle nimi on... Kas sa saad talle selle koerale nimeks Pärtel panna? Ma ei mäleta, mis kas ja mis ta nimi on. Oh no! Ühesõnaga see ilmus aastal 2017, võibolla 3DS-i peale. Ja nüüd see on lihtsalt Switchi peale üle toodud. Miks? Sest ju siis... On vaja. Oli vaja. Ju siis nad tahtsid. Okei. Show off together. Cool. That's nice. Ja me saime igast manti. Nii. Läksid tagasi külaliste maie ja... Ma ei tea. Check on team, see ei ole oluline, siis lihtsalt lähme minema. Jah. Vaatame, milline on see nii-öelda võitlusmehaanika. Põhimõtteliselt tuli üks kuri tüüp, varastas kõikide näod ära. Aha. Ja siis nüüd sa kogud neid nägusid uuesti. Lähme vaatame, mis see check ütleb. Eks siis siin on ka paralleele filmiga Face Off, jah? Põhimõtteliselt see ongi nagu Face Off lastele. Ma mõtlesin enne selle peale just. Okei, hea. Ma olen Nintendo fan. Davai! Mitte lihtsalt fan, vaid fan girl. See on hästi oluline vahe sees. Ahaa. Vau, shilling või? Lihtsalt mingi räme shillimine käib. Siuke tootepaigutus. Mul ei ole. Ok. Oleks me teadnud, ma oleks kaasa võtnud. Oleks ka saanud olla see, jah. Ma oleks saanud ka olla, jah. Räme fangirl lihtsalt. Sa oled mõelnud nalja pärast Nintendo Super Mario mütsi omale hankida. I'm ready to conk out! Selline vastus. Kõik või? Ei, no mitte kõik, aga lihtsalt. See on see... Ma juba hakkasin muretsema. Üleseitmis. Ma olen nii varasel staadiumis, ma olen isegi neid teisi skille lahti. Boost mõõgaga, jah. See on tugevam, kui mu eelmine mõõg oli. Ah, sorry. Ja teisele mikrofon käes, jah. Jah. No. Scooby-Doo! Yes! Ma saan veel lüüa. Opa! Näita neile. Armastus võidab kõik. See on platooniline sõpru. Aha. No jah. Sa saad miski pärast uuesti erinevaid lahinguid teha, ma ei tea, juhu siis on ka mingi... Grindimisteema, jah. Mingi grindimisteema, jah. Saad seda rakki ja... Aha. Ja siis kogu see võitluse kraan ongi selline, nad käivad ringi, siis juhtuvad asjad. Juicy Goblin Ham! Sa näed ikka liiga tõsiselt võetab välja. Mis see on? Minu mõelest jumala hea. Jah, okei, jah, ei. Mulle ka meeldib naisena videomängides mängidega, mitte habemega naistega. Ei, ma olen mees. Mul on lihtsalt parukas peas.
Oh no! Pane tough päev. Tough päev. Give me tough päev. Oi. Okei. Okay. Ma ei tea, nüüd dialoogid on täiesti seosetud, mis on see vahepeal teevad. Vahet ole. Goblinid. Mm-hmm. Siuksed. Ja löö. Nice. Kõigile korraga, jah. Oh no, nad teevad ikka haiget, jah. Mhm. Issi jumal. Vaenas kuubi! Opa! Üks maas, kolm veel. Easy! No see Scoobi on lihtsalt. Scoobi kohe ju kutu. Opa! Veel üks. Nii, nii. Ma arvan, et nüüd on... Oo, halastas! Halastas praegu peale. See oli ta suurim viga. Jeesus, millest see viimane tehtud on? No jah. Piu! Team Sten win. Yeah, that's it. Ma ei oska isegi küsida selle mänga kohta midagi. Mis sinu küsid on? Ei ole, jah, okei. Vaatad ekraanil, sa näed kõik ära. Mm-hmm. Goblin hämmi saime. See kõlab rõvedalt. Aga ei kesta, et sa okei, oota, vaatame, kas meil on mingit sprinkles sellise... Ainu selu juurde. Okei. Okay. Cool. Näe, wigs and make-up oli see teema. Ma saan make-i panna enda. It's fun for everyone! Ja no seda ei tea. Aga vaatame... Sul on veel parukaid või? Jaa, issi nüüd on. Näe, muidu ma olen... Muidu ma olen selline. No see juba natuke... Tegelikult see ka ei ole tõsiselt võetav. Vaata, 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 lähme vaatama, kus me... See on hea välja. Okei, okei, okei. Ma rohkem ei nori. Nice. Ok. Kõndige! Kõndige enda järgmise seikluse suunas. Wow! Kiirist! Jätta, jätta maha. Miks me peaks jätma maha? Ma ei tea, nii sama. Sul on see võimalus vaata. 195G. Oleks lihtsalt nii sama vedele jätnud sinna. See oli peaaegu poole rohkem, kui mis seal enne oli. Mm. Mõtlegi, see oleks olnud see Dark Soulsi kirst hammastega. Jah, jah. Mimik. Ja nüüd magavad. Oh, kes see küll olla võib? Who could it be? Keegi on ju ukse taga. See on mingi, ma ei tea. Häälse peas, jah. Mm-hmm. Mm. Oho. See on mingi lamp, see on ühe tüübi juurde. Kolm on juba grupikas, jah. Vaatame, mida internetis pakutakse. See on nüüd see koht, kus sa saaksid selle kujuga midagi juurde panna, jah. Ise teha, jah. Vaata popular. Iron Man on siin. Kas töötavate või mitte töötavate silmidega? Batman, jah. Finn, jah. See on päris hea. Kaks Finni. Ja Jake, hästi palju Finn. Hüüumärk, Slenderman. See on lihtsalt, ma ei tea, mis asi. Oh, Pringles. Ma ei tea, mis Baymax on muidugi. Siin on hästi palju Baymaxe ja ma ei... Battle Pop. Mr. Bean. Tavai. Okay. Mr. Bean on kindlasti airheaded. Vaatame, mis meil on. Mina olen Thief, Scooby on popstar. Tavai. See on väga hea. Ühesõnaga, keegi on teinud need tegelased, jah? Jah, keegi on teinud need, jah. Me ei saaks teha, vaata, aga ma ei oska nagu Mr. Beani küll teha. Mm. Aga siit on igasugused ägid asjad. Kõrat jukke pandena. Mm-hmm. Yeah!
Ma juba kujutan ette, kuidas ta vaatas Mr. Beani multi käed. No nii. Ja kunagi tuleks, kus teil on veel. Kas saad kaks Mr. Beaniga võtta, jah? Ma eeldan, et saaks. Mr. Bean. Kuhu sa elama paned, või? Arvan, mis see tuppa, jah. Vaatame, mis... Ei, oot. Scooby tahab raustat osta midagi. Strawberry outfit. Davai, Rais! Mis see sul juurt annab? Ma ei tea. Põrnev. Saab selguma selle, kes. Equip, jah. Defensi vist andis juurta, või? Nice! Mr. Bean ei saa midagi praegu. Ta alles tuli. Süüa seda anda talle. Vaata, me anname Mr. Beanile süüa. Mis on nimelt, siin on nii palju asja. Kõik söövad ühe kõrjetuna. Toorelt, või? Toorelt lihtsalt siingi ära. Okei. Need olid... See siis annab nüüd neid skill punkte sulle juurde, jah? Jah. Okei. Attack anki kõigile, natukene attacki. Oi, talle väga meeldis! Oi! MP, väh? See oli Mr. Bean. Kõik on mingi kõrdi MP, väh? Oh no! Mis see ansid tuleb, kui ma vaatanud? Ma ei tea, mingid teed. Okei. Mr. Bean. Ah, siin. Ma arvan, et äkki need ei meeldi, jah. Issand jumal! See vist on mingi laksuga teed, või? Scooby, mis suur... Okei, jätab selle viimuse. I guess. Aga neil on ju elusid nüüd vähem, või? Ona. Ei ole, või? Vaheta ole. Ma arvan, et siin ei ole miski oluline. Tõidame selle suhtsaku kõige. Me peame nägema Mr. Beani lahingus. Ah, see on see väeltüü. Nägude varastaja, jah. Okei. Like Bad Penny. Dark Lord Evil. Evil on ta nimi. Dark Lord oli ta tiitel. Okei. See on päris geniaalne tegelikult. Mina panin selle nime. Ma üksin panna Dark Lord. Või Dark Lord Lord. Dark Lord Dark. Imelik. Mis su nimi on? Imelik. Mis asja on imelik? Oh, kutse tantsule! See vist ei meeldi, see kutse. Nüüd tuleb Mr. Bean. Ei! Tuligi Mr. Bean, jah. Hoo! Why isn't power for mage who roams the world helping others? Oi, Jõesus Kristus. Peegl saad tegele see, või? Jah. Teeme siis siia lõppu ühe tegele see. Start from scratch. Kumba? Female. Teeme female. Kui saad, siis te alati näine. Võtame sellise näiteks. Tegelikult see on päris andekas, sest sul need valiku võimalus on nii vähe, jo. Ja siis sellest tehakse nagu niivõrd aru saadavalt Mr. Beanid. Siin on jõhkrat veidud asja tehtud tegelikult. Teeme patsidega. Pipi või? Blond. Või moor. Opa, siin on rohkem. Sinised juuksed. Tavai. Nii, kuna tal on sinised juuksed, siis ta on veids hippi. Või see on natuke liiga kaugel. See on okei. See on okei. Ütleme niimoodi, et saad rohkem tegelast muuta kui näiteks Destiny 2. Jah, või ükskõik millises Ubisofti mängus. Jah. Soi.
Ok. Okei, okei. See läks natukene. Ei, ootata. Nii. Türanina. Wow! Parem kui niimoodi. Sa saaksid sellest käsnakallest selle Mr. Mis see? See, ma tean, mida sa mõtled. Võtta paneme selle peenikese. Ja see, noh. Kalmaari Kalmer. Kalmaari Kalmer, okei. Okay. Misegi ei oleks mida asja. see on okei. Okay. Nii facial hair, ma arvan, et see on okei. Okay. Mool? Tavai. Ikka mool. Või see meil on olemas. Teeme Eesti pikaks. Eesti peeniks. Täpselt minu mõte. Nii. Glasses. Oi, see on väga granny. Võtta ma tahan midagi, mis läbi paistab. Rinna hoidud olid täpselt nagu üks. Okei. Okay. Sa saad need kõrgemale panna kui silmad, või? Ma saan panna... Ah, okei, okay, nii. Oh! Jaa, see on päris hea, see on tõesti päris hea. Paneme niisugused rohelise tooniga. Nimeks... Paneme, ma ei tea. Helio. Ta nagu... Oota, oi. Nii. Jah. Toi. Tere, Helio. A wise and powerful mage. Jaa, palun. Great sage Helio. Great sage. Okka. Oi, mis asja see on? Appikene. See on lahe, kus sa suu liigub. Jaa. Helju kõna fuck shit up. Helju tuleb teeb asja, no. Party pooper. Tassid ju ainult tantsida. Sul läksid silmad suureks küll Helju peale. You call me Helju. Nii. Sa rääksid talle mingi eluloo ette või? Terve ploti lihtsalt rääks ära. Okei. Strange power. Ma vaatasin, kus see oli How Long To Beat, et see on mingi kuredi sitaks pikk mäng. Palju on sitaks pikk 60 tundi või? Ei, mitte 60, aga mingi 30 vist äkki või. Okei. Või mingi sinna kanti. Noh. Mäletamist möödame, see on muidugi kui nüüd. Kui kõik tegevused sellised on nagu see siin praegu, siis ma saan täiesti aru, kus see 30 tundi tuleb. Jaa. 30 tundi siis, kui sa teed igat karakteri nullist. Appikene! Jeesus Kristus! Receive multiple paneme historist. Okei, ma ei saa siit neid siis ei saa internetist välja. Okei, okay. Erald saab. Paneme siis popular. Paneme esimesse Mr. Pringles. Jep. Trevori asemele paneme... Kumba. Paneme kumba, sest ta läks soosju. Isegi Peeter on seal olemas. Oli küll ja ma mõtlesin Peetriga panna. Peetri paneme järgmisesse. Lefty! Nii. Donald Trump on ka olemas. Vaat, kus kas? Vasakule ülesse. Kõrat, need on andekad, nagu need on reegelt andekad. Squidward on olemas. Oota, me tahtsime panna Peeteri siia. Yeah. Jaa, vaata, Xbox.
Appi! Päris head, päris head. Lihtsalt silm. Pauser. Minion. Minge ära. Robocop. Robocop läheb. Mhm. Right Royal Support. Kokk. No jah. Ok. Jah, selline on mitoopia. Aitäh. Siin on nii palju, nii palju teid ja võimalusi. Aitäh tutustamast, et ise ei pea mängima. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.